Bon dia minis. N fla ma N ka sa fazê vídiu pa algen más, mas kel-li é un dóna ki pidi-m pa N faze. N rifleti, N odja ma kel kuza li ma ten ki ta muda. Pur isu ki N ben rizolve na faze kel vídiu li. E fla-m ma el é ta sta la Kabu Verdi, ma se fidju manda buska-l, ma oji ma e sta la Purtugal ku se fidju, ma e ben, ma e atxa se fidju ku un di kes minis ki nase dentu Purtugal ki ka npresta, maxi, badju, festa pa li pa la, ma dja striba ti ki ke tra se fidju el di dentu kasa. Ma gomi da se fidju konsedju pa ba buska un vizinhu di sel ki kriadu ben kriadu dentu kaza fitxadu pa kaza pa ben ku el. Ma se fidju obi ku el ba buska minininha me ben ku el kaza ku el ki oji minininha el ten nasionalidadi purtuges ku bela vida i tudu mas. Ma antis se fidju ta da-l dinheru, el ta fazeba kónpra, el ki ta fazeba tudu déntu kaza. Ma minininha gó gósi gó, dja ben ku kabalindadi pa dja ben mostra-l ken é el. Ma minininha gó kre toma tudu pa po baxu se saia. Ma gó pa N fla-l, minininha di 21 anu, undi ki ten responsabilidadi di kel-la? Dóna, ami dja pa mi el é ka mininu más. Pamodi si el, fidju nha, dja kaza ku el, é pamodi el gosta, el é mudjer. Ha? El dja é ka mininu más. Pamodi si el é mininu, nton nhos kirse-l idadi nhos traze. Pamodi nos káuverdianus nu gosta faze kel kuza la. I nhos ten ki ta sabe ma se kel-la ki nhos faze, ma kel-la é krimi. Pamodi si el ten 21 anu dja el é ka mininu más. I el, se ben ben da ordi, el ten direitu da ordi. El gosta, el é mudjer, fidju nha é se maridu, kaza é di sel. Ha? É el ki ten ki ta toma ordi di tudu. Anha é mai, nha ten ki ta sabe ma mai ten se lugar, mudjer ten di sel. Minis, oras ki nos é mai, kes trivimentu li nu ten ki ta kaba ku el. Pamodi mi N ta fla é trivimentu. Ha? Ora ki nu ten nos fidju ki dja ranja se mudjer, si nu mora djuntu ku es, Trivimentus di kel-li nu ten ki ta kaba ku el, pamodi se mudjer ki ten ki ta okupa del i di se kaza, é ka nos. Anos úniku kuza ki nu pode faze é si es tene prubléma pa nu da konsedju. Ha? Kel-li ki ki mai debe faze, konsedju, nau trivimentu. Ha? Pamodi mi kel-li N atxa mi atrivimentu ki nha sta nel. Ha? Li sin si li nha faze 3 atrivimentu. Prumeru atrivimentu é kantu nha ben ki nha po kel mudjer na rua pamodi m'é bandida, m'é mau mudjer. É ka nha ki divia fazeba kela, é fidju nha ki ten ki ta faze kela. Pamodi é ka nha ki po-l dentu, nha ka pode po-l na rua. Fidju nha ki ta dismerdiaba ta fazeba u ke ta faze. Ha? Sugundu atrivimentu, kantu nha manda-l pa buska minininha la Kabu Verdi pa ben ku el, nha nha ka debe skodje-l mudjer ke ta ranja. Ha? E fidju nha tanbe li sin sin li e da grandi baraka pamodi se mudjer el ki ten ki ta skodje. Ha? Nhos ka debe dexa mai skodje mudjer pa nhos o toma disizon na nhos lugar. O nhos e omi o nhos e sema di nha pai ta fla ki N ka ta fla e kuze. Bon, triseru trivimentu foi kel ki nha kre kontinua ta toma dinheru, ta okupa di tudu dentu kaza. Anha é ka mudjer, anha é mai. Ha? An kel é korda, korda. Nha fla ma dja faze fidju nha korda ma sta ben maradu. Pamodi ma fidju nha dja ba renda kaza dja po nha dentu del. Ha? Fidju nha li si le toma bon disizon. Si nha nha kre manda dentu kaza, e ba da nha un kaza di nha ki nha ta manda. Ha? Kel é ka nun korda. I se korda, nha ten ki ta da-m facebook di kel minina li. Ô se nomi, pa N djobe-l ti N atxa-l, pa N purgunta-l undi ki el kunpra se kórda, pamodi se kórda é bon kórda, ha? Se kórda ka podri, pamodi sta ben maradu. Na, sin sinhor! Pô kes tipu mai moda nha la, é kes tipu kórda la ki é pa ta kunpra, pa ta mara fidju, ki ta fika ben maradu, ha? Ki ta pô nho na nhos dividu lugar, ha? Kes atrivimentu li nu ten ki ta dexa del, minis. Ora ki nos fidju ten ses mudjer, nos nu ka ten nada ki sa ta poi nos gran di sal la di dentu. Pa mi N ta atxa ma kel-li é atrivimentu. Atrivimentu un bes ta pasa, mas tres bes é dimas. Xa N da nha un izenplu. Nha panha un mininu ki ka gosta di kume. Nha kumesa ta pô-l na boka. Prumeru kudjer, e ta toma-l. Sugundu kudjer, E ta nguli-l, e ta kumesa ta faze kes jéstu. Triseru kudjer nu ta da pa spertu ko. Nu ta kre po faxi pa pode kume ti kama. É la ki nu ta panha mo go. Pamo na terseru kudjer e ta vumita-l moku riba nos. Kel é pa nha odja ma atrivimentu un bes ta pasa, mas tres bes ka ta pasa. Minis, konsedju ki N sen da oji, ora ki nu ten nos fidju matxu ô nos fidju fémia ki es faze ses vida ku ses algen, anos nos úniku direitu ki nu ten é óras ki es sta na prubléma ku ses algen pa nu ba da konsedju. Si nu krê vive dentu di un kaza ku nos fidju, ku ses mudjer ô ku ses maridu, nu ten ki ta sabe undi ki é nos lugar. Pamodi mudjer ten se lugar, mai ten se lugar. Ha? Algen en armonia, vive na pas djuntu ku kunpanheru, ka ten nada midjór. Ha? É ka ka ten nada más bunitu ki bu sai na rua, bu obi algen ta fla, Ah, flana, mudjer di bu fidju fla ma bo go bo é bon mai, ma nhos ta da dretu, ma bo é bon sogra. Minês, ka ten nada más sábi ki kel-la, di ki bu obi algen ta fla, Mudjer di bu fidju fla ma bu ka bali. Ha? Minês, nu xinta nu rifleti kel kuza li pa nu muda-l, pamodi mai ten se lugar, mudjer ten di sel. Divagar na mundu.